Bismillahirrahmanirrahim. Kak Dinto prediksi malam Lailatul Qadar menurut Imam Al Ghazali radhiyallahu an. Epon tut dari keterangan di dalam kitab I'anatut Talibin juz 2 halaman 200 seket petok. Malam Lailatul Qadar pon iprediksi. Sarang hujatul islam imam wazali. Kala bencaran awal pasar, Keterangan ipon ibe bepanika. Malam tangkel sangat lekor bulan pasang munam pananeng are rapuh hanta mun lae are sennin Malam kodar malam Salekor payakin Malam tangkal petol Lekor bulan pasak Munam panah are Jumat bensalasa Malam tangkal sakal me bulan pasang muneng are kemis amula e malam tangkal telu alekor bulan pasang muneng are sabto, amula e Cara kakdin tocukan e bukti aki sarang imam abul hasan asyadili.